Oke Mas Bro. Nah, ini mesin pencacah rumput rusakan Mas Bro. Nah, dikasih sudah rusak. baru 3 hari beli sudah rusak Mas Bro. Nah, sininya dikasih penjepit. Aduh, Biar tidak apa ya, ngelos. Ini kita perbaiki Mas Bro. Jadi harus periksa dulu kalau mau beli Mas Bro, jangan seperti sini. bobrok. Ya, nah kita tambah ini besi biar nanti ini matanya nggak gini-gini Mas Bro. Terus ini kasih pengunci biar nggak ngelos, walaupun ada bautnya Mas Bro, nggak bertahan lama. Tanah. Ini Mas Bro. Buat pakan sapi nantinya Mas Bro.